Образованє за Руснацох вше була важна часц дружтвеного живота, часц култури и очуваня националного идентитету и кажди Руснак горди кед дахто пове же то народ хтори нєма нєписмених. Историйни податки гуторя же школскей традициї було и у крайох зоз хторих Руснаци приходзели у 18. вику, а тото образованє ше з часом розвивало и тирва и нєшка. Руснаци уж осем роки по приселєню до терашнього Руского Керестура мали школу, хтора була тривиялна и у хторей ше учело читанє, писанє, рахованє и виронаука, и од тей початней ше меняла у одношеню на часи и державни ушореня. За Руснацох окреме значна подїя була кед у фебруару 1945. року отворена Державна реална ґимназия на руским язику, перша ґимназия у историї Руснацох. Ище нам ше очка тресли под час школских годзинох, кед дзела штреляли на Дунаю ище до Баранї, тамаль процив Нємцох, гей. Ище война тирвала, бо война закончена аж 9. мая, а у нас 13. мая. Значи, 9. мая, а ми 25. фебруара почали ходзиц до школи. Теди почала з роботу ґимназия. Та, значи, ище дзела штреляли, уж тадзи нє було, але зме, мушим спомнуц и тото, же зме виходзели на хованє борцох, котрих приношели, керестурских борцох, цо их приношели зоз борби на Батини, цо там гинули. Гей? Но, та так же то ище тот воєнни час бул. То зме, значи, аж у маю мешацу. Аж кед зме до другей класи почали ходзиц, та уж теди бул мир, але теди була друга, якашик, най повем, евфория, бо теди ше обнавяло зруйновану жем, та теди омладинска, так волана, роботна акция ше формовала. Но та и нашо школяре ше уписовали там робиц на младежску, гайзибанску драгу, Брчко-Бановичи, па, нє знам, Шамац-Сараєво, па автодрага Братство-Єдинство, то шицко у тим чаше по 49. рок було. Та так же и нашо школяре там одходзели. Але у школи нас учели нє лєм тоти предмети цо требало, але нас рихтали и за ношительох културних активносцох медзи своїм народом. И наисце коло половка наших школярох ше уписовали до учительских школох, лєбо на факултети, до просвити. А и тоти цо ше до фахових школох уписовали, и вони були часто уключени у розвою нашого културного живота. Лєбо у фолклору, лєбо у драми, лєбо у просвити, у образованю. Повойнова ґимназия у Керестуре облапяла висши класи основней школи, так же ше дзеци до ґимназиї уписовали после штвартей класи основней школи, а окрем дзецох зоз валалу до ґимназиї ходзели и школяре зоз Петровцох, Миклошевцох, Коцура и Дюрдьова, хтори под час школованя пребували у интернату. Роки преходза, але памятки на школу оставаю, а окреме на особи хтори означели школярски период. Директор бул професор Гавриил Надь. Вецка биолоґию нам преподавал Штефан Чакан, вон иншак аґроном бул, але по потреби служби бул, биолоґию нам викладал. Вецка бул доктор Мафтей Винай, вон бул правнїк, судия, але по потреби служби нам руски язик викладал, гей. Йовґен Джуня, поведзме, нам викладал историю, бул наставнїк. А мали зме и Сербох, Дарина Молдованович була нам професорка, вона була моя класна старшина єден час. Вона була Сербкиня. А Радмила Рис тиж була Сербкиня. И Стеван Ґера физкултуру нам викладал и музичне. Вон бул Мадяр. А вец Антон Спришевски, ми го волали старик и старуха, вон нам викладал русийски язик. Петро Ризнич нам викладал мальованє. Яша Баков бул и воспитач у интернату. А я од 45. року на 46. уж бул у интернату, зато же мойо родичи ше колонизовали до Нового Орахова. Но та так же я вецка бул у интернату. Нїзша ґимназия у Руским Керестуре престала зоз роботу школского 1948/49. року пре нове орґанизованє основного воспитаня и образованя. Кед 1949. року уведзене осемрочне образованє, штредня школа по руски вецей нє исновала. Намаганя за отвераньом штреднєй школи, ґимназиї на руским язику настали концом 60. рокох, кед ше тоту инициятиву почало витворйовац у сотруднїцтве зоз просвитнима и културнима институциями Руского Керестура, општинох Кула и Вербас, а тиж и зоз компетентнима покраїнскима институциями. Медзи нїма були и особи зоз рускей заєднїци, хторим було ясне же ше Руснаци нє отримаю кед нє буду школовац свой кадер, хтори потим будзе робиц у образованю, култури и других дїялносцох. Теди сом робела у Руским Керестуре, та основани орґанизацийни одбор за основанє ґимназиї, на чиїм чолє бул учитель Янко Олеяр. Я у тедишнї час була посланїк Просвитно-културней ради Скупштини Войводини. Та сом була член комисиї за основанє. Приходзели зме до Нового Саду, до Покраїнского секретарияту, до других институцийох и ґимназия обновена. То було 7. септембра 1970. року, алє теди могла исновац лєм як видвоєни оддзелєня ґимназиї зоз Вербасу. Инициятива рушела заш лєм у Керестуре. Були зме барз зложни. И бачи Нестор Микита, и учитель Яким Олеяр, алє и фаховци ту, Марча Чаканова, Микола Кочиш, совитнїки зоз Педаґоґийного заводу Войводини, Марча Чаканова, зоз Зомбора. Шицки зме були барз зложни и тот орґанизацийни одбор так робел же дзе зме задуркали, вшадзи нам помогли. Ище ше питали: „Па како то ви немате ґимназию?“ Доктор Ян Кмеч гварел же отвориме ґимназию. 50 роки иснує ґимназия у Бачким Петровцу, прецо би зме нє? Но, то були вецей условия хтори зме ше намагали, бо зме нє мали у тот час, мали зме лєм трох професорох зоз законченим факултетом. То були доктор Юлиян Рамач, Михайло Мудри, ище дзепоєдни професоре. Алє ґимназия зоз Вербасу посилала, то були оддзелєня, сам директор Радоса Викович, Радоман Перкович, професор Ковач, хтори преподавал анґлийски, бул Руснак, приходзели до Керестура. Мушим повесц и тото же сом участвовал у борби за єй оформенє, лєбо оживйованє знова. Бо я теди уж бул директор Руского слова, и так же з Дюром Варґом зме уж у покраїни, при власцох и при просвитних орґанох интервеновали, борели ше за тото же би ше врацело нам ґимназию. Була велька дискусия коло того же нємаме кадри. Та же як же можеме? Но, и можем повесц же зме, тоти цо зме мали, я предложел им же би спочатку у Керестуре було видзелєне зоз Вербаскей ґимназиї. Же кед уж 20 зоз Керестура путую до Вербасу, вецка лєгчейше присц двом професором до валалу, як од шицким школяром путовац там и трациц час на, и на щесце пристали на таке. Перша ґенерация ґимназиялцох 1970/71. року мала 34 школярох, а як и на своїм початку 40. рокох, и теди прицаговала надосц Руснацох зоз других местох. То було за поям уписац у Керестуре ґимназию, мирни штредок. И вецка реко, нови пajtaš, вецка то кед було, поведзме, даяки Швета, Крачун, Кирва, и то вше до мнє пajtaše приходзели, до других пajtašкох исто. То було нормалне, вецка аж през лєто зме одходзели до Миклошевцох, до Верешових. И ту зме фодбал, понеже воспитач бул Колєсар Томислав, он бавел фодбал за Русцим, а ми вецка аж масовно, подросток, дзивчата до Дома култури на танєц, шпиванє и так було чувство озда же йой, ту зме шицки вєдно, пайташе. Настава ше и теди отримовала у будинку так воланей старей ґимназиї у главней улїци, а нєдалеко бул и интернат за школярох хтори приходзели зоз других местох. Учели нас и Ковач енґлески наисце перфектно. Буша и тераз знам же жиє у Коцуре, професор биолоґиї. Бикийова нас учела, Мудри Михайло, котри у Америки дзешка. Бул и професори котри ту учели, па вецка пошли на факултет физичней култури. Урош Младенович преподавал психолоґию, филозофию, лоґику. Значи, було дакус проблем, але зме мали и пияток пополадню школу и соботу дополадню. Будинок мал горе физкултурну салу, ше преградзела, та направени два учальнї вецка горе и долу ишли. Там требало штири оддзелєня, штири класи и було за опште технїчне образованє єдна учальня, єдна роботня. То зме хасновали. И так, знам же були стари лавки, якишик ище предвойново. И раз зме, учитель Олеяр, Иринка Папуґова, вецка ту Соцсоюз, покойни Яша Бодваї и дружтво, сцигол нам намештай, то єст мебель, гей, лавки кар сцели до Кули, па зме на камионох превожели. И тераз дакеди тоти лавки стоя у даєдних класох у нашей керестурскей школи. З 1977. року витворени условия, бо вибудовани будинок зоз интернатом, кабинетами и ґимназия вєдно зоз основну школу творела образовни центер. Ми теди знаме же 80. рокох аж и назва ґимназиї була вихабена зоз образованя, алє 1990. року є знова врацена и ми надпоминаме же то пред 35 роками одтеди роби терашня ґимназия вєдно зоз основну школу „Петро Кузмяк”, зоз домом школярох у Руским Керестуре. Но я тиж так жадам ище надпомнуц же попри того же сом була у орґанизацийним одборе и же сом ше намагала, бо сом теди уж робела у Покраїнским секретарияту за образованє, науку и културу, же би ше вибудовала терашня школа, тот будинок. У тедишнї час то бул директор Владимир Малацко, Владимир Фа и други. Ґимназия на руским язику створела кадри хтори ше старали же би образованє на руским язику предлужело исновац. Велї дакедишнї школяре Рускей ґимназиї свой роботни вик препровадзели у тей школи, алє и тоти хтори на други способ пестовали рускосц. Ґимназия у Керестуре ма и якешик, най повем, руско-шветове значенє, понеже ми нє гуториме то лєм так, алє то єдина руска ґимназия у цалим швеце. Значи, тоту вертикалу образованя, як цо ми маме у Войводини, нєма, нє постої анї у єдней держави. Так руска ґимназия, односно штиророчна ґимназия, штиророчне штреднє образованє на руским язику нє постої нїґдзе, анї у Словацкей, анї у Мадярскей, анї нїґдзе. 80. рокох ище и 90. рокох ище нашо ше и уписовали до рускей класи, односно до рускей ґимназиї, алє уж видзиме тот тренд же Руснаци зоз Орахова, Вербасу, Кули маю руски презвиска, то видзиме на таблонох, алє ходзели уж до сербскей класи. Ту до ґимназиї сом ходзел у периодзе од 94. року по 98. рок. Шицко цалком иншак випатрало як нєшка, да нє повем же цалком иншака планета теди була. То бул период кед ше, цо ше дотика тедишнєй держави, случели барз огромни пременки, хтори вец тирвали, а до нєшка ше и тирваю. И вец теди у тим моменту, у тот час, ше брало, нє вєм, до огляду, нє вєм, даяки жаданя нас дзецох, алє рижни економски подобни ствари. Вец на концу, гварим, сама тота якаш одлука же тото упишем, нє знам як ше случела, алє з другого боку ше так поклопело же велька часц тих зоз хторима сом ходзел до основней школи, тиж так уписали ґимназию, та може буц то була же даяка файта колективней одлуки. Замок, дзе ше тераз знаходзиме, тиж так, ми ту мали преподаваня, алє цали обєкт нє бул у такей функциї у якей є нєшка, бо тераз маме и, кед то є функционални музей, Национални совит змесцени, у наш час тот простор анї нє так випатрал и нє бул на тельо у функциї. Цалком иншаки часи були, та так и наша позиция як школярох була теди иншака яка є нєшка, теди улога професорох була донже иншака яка є нєшка. Тиж так думам же нам шицки професоре хтори нам преподавали були, нє сцем повесц же як старого кову, старей школи, або таке дацо, алє, значи, нє мали зме нїкого нового, же тераз ше он прилагодзовал, та тераз ми моли манипуловац, лєбо уж цо робя дзеци такого возросту. Та сцем повесц же зме мали професорох хтори робели уж 10, 15, уж хто кельо роки и вец досц вони то и на тладу зоз нами кончели. З другого боку, гей, през тото шицко нас будовали за тото цо нам шлїдзело после ґимназиї, бо думам же векшина и школярох, алє и професорох ґимназию, тедишню ґимназию доживйовали як даяку файту пририхтованя за факултет, як лєм якуш преходну фазу, гей. Вшелїяк ше у нашим случаю барз визначела особа професор Владимир Бесерминї, хтори нам бул и класни. Бо у нашим контексту то було вецей пасмовите, бо вон нам и преподавал мацерински, бул нам класни, а тиж так тримал, я ше здогадуєм, єдней секциї хтору вон тримал, нє здогадуєм ше яка назва була тей секциї, була, мала вязи зоз литературу. Професор бул активни и у културним живоце, та у ствари ми як, и я приватно, алє и ми як класа, прейґ нього вошли до орґанизациї Костельниковей єшенї, хтора теди у сущносци лєм починала, гей. През свою историю школа у Руским Керестуре даскельо раз пременєла свою назву. Нєшкайшу назву Основна и штредня школа зоз домом школярох Петро Кузмяк ноши од 26. юлия 2010. року. Од 70. рокох, кед ше Руснаци виборели за ґимназию на руским язику, тоту значну установу водзели Еуфемия Бесермински, Владимир Малацко, Янко Медєши, Иван Пап, Михайло Варґа, Янко Хома, Татяна Бучко-Рац, Гелена Пашо-Павлович и терашня директорка Наталия Будински. Почала сом млада робиц и нє була велька розлика у рокох медзи школярами и мну, так же сом вецка ше на даяки способ мушела вибориц и за даяки авторитет, и за почитованє, и за єдно, гей, одношенє професор-школяр. Медзитим, я од початку, як да повем, вибрала сом тоту професию, та сом любела робиц зоз школярами, любела сом преношиц знанє, так же ишло то помали, гварим, заберала сом даяке свойо становиска, школяре прилапйовали, так же од початку то ишло, по моїм думаню, добре. Такой сом почала уводзиц даяки иновациї, то ме вше интересовало, вше ме то цикавело, вше сом сцела дацо нове, так же ту сом нашла у школярох добрих сотруднїкох. Як сом превжала, гей, тоту улогу директора школи и ґимназиї после корони, вельо ствари ше после самей той 2020. року пременєли драстично и у швеце. Так же просто найвекше виволанє то буц крочай зоз часом, то значи просто понукнуц школяром тото прецо би вони вибрали ґимназию. Зменшане число жительох и тоти миґрациї просто уплївую на число школярох, так же то исто єдно вельке виволанє. Виволанє же и тото же ше околносци животни меняю, меняю ше заниманя хтори школяре вибераю, меняю ше их интересованя, и то барз швидко, так же ту барз треба швидко прилагодзовац, треба стално ослуховац же цо ше коло нас случує и вецка то на даяки способ и ґимназию и школу тим напряме водзиц. Ми маме, як школа, ґимназию на руским наставним язику єдно оддзелєнє и єдно оддзелєнє ґимназиї на сербским наставним язику и маме фахову школу туристични напрям. И цо ше дотика рускей ґимназиї, значи, вони комплетно слухаю програм на руским язику и ми ту просто даяки ствари хтори ше одноша на нашу културу, на нашу заєднїцу, историю, просто патриме да пестуєме, да даме акцент на тим, алє нє правиме тераз даяку розлику у тим смислу же тоти оддзелєня медзи собу нє сотрудзую, односно вони барз добре сотрудзую, значи, правиме таку, як да повем, атмосферу єдней мултикултуралней школи, єдного заєднїцтва, дзе кажди у ствари треба же би пестовал свойо, а окреме, значи, акцент на руским язику. Так же маме рижни програми, рижни черанки, рижни активносци, дзе кажди школяр, у зависносци од того цо жада и цо його афинитет, ше може пренайсц. Як ше меняли часи и дружтво, так ше меняла ґимназия. Вона и далєй ма функцию унапрямовац школярох же би пренашли свою професию, дава широке знанє зоз хторим можу конкуровац на кажди факултет и єдного дня постац фаховци у своєй обласци. Часи принєсли пременки же ше тераз до ґимназиї нє уписує вельке число школярох, а вше менєй єст и школярох зоз других руских местох. Та кед ми знали и ценєли професора, нєшка школяре нє на теля ценя. Та гваря, та то там, а то, а маме годзину при тим, при тей професорки. И нє поведза мено, алє даяке там назвиско и єдноставно нєт, дам таке. Алє то у шицких школох таке же нєт тей дистанци, вона гранїци вше менша и менша. Ґимназия якошик страцела на своїм значеню, може буц и прето же ю ми, як Руснаци, нє чували. Думам ту на голєм нас, хтори ту жиєме у окруженю, на нашу руску интелиґенцию, може буц на тих хтори ходзели дакеди до тей ґимназиї. Думам же и тото превагло же дзешкаль у нашим народзе хтошкаль видумал же кед ше будземе школовац по сербски, та нам будзе лєгчейше у живоце. Та так и тоти школяре хтори пришли, вони шицки бешедовали по руски, зоз Орахова, зоз Нового Саду, зоз Вербасу и так далєй, цо ходзели до сербскей класи ґимназиї тих 80-их и 90-их, 2000 рокох. Думам же их водзела тота думка же им будзе лєгчейше ше далєй школовац. Алє то наисце таки тренд хтори наисце превагнул, нажаль. И вецкаль зоз тим шицким тоти руски оддзелєня у керестурскей ґимназиї, руски оддзелєня наисце трацели на якимшик своїм значеню, трацели на своїм бренду, трацели на тим же школованє по руски принєше, може буц, дацо далєй добре. Алє я нє видзим, я то нє оправдуєм. Єдноставно думам же шицки школяре хтори после законченя керестурскей ґимназиї по руски, оддзелєня по руски, кед ше сцу далєй школовац, шицки законча факултети. Думам же и язик и школованє на руским язику нїяке нє препреченє. У року кед ше слави 80 роки ґимназиї, руске оддзелєнє закончели 15 матуранти, хтори свойо школованє паметаю як єден безбрижни период, хтори препровадзели у злагоди и у мирним штредку. У нашей класи були шицки зоз Руского Керестура. На початку нас було 16, алє ше у медзичаше єден хлапец одселєл, так же зме закончели 15. Я думам же найбаржей останє тото якошик сотруднїцтво медзи нами у оддзелєню, И як шицки догварянє коло того планованє, хто цо будзе робиц, як будземе то робиц и так далєй. Вшелїяк же то будзе и паметанє ученє, алє думам же вше ше якошик памета тото позитивне и думам же так и треба да будзе, так же то думам же найбаржей останє у паметаню. Думам же ґимназия цалком дава добри фундамент за гоч цо, зоз чим ше особа жада занїмац у будучносци. Па тераз цо кого интересує, чи кед дако баржей природни, баржей то будзе учиц и то баржей будзе знац, а кед дако дружтвени, дружтвени, так розличне. Так же за каждого єст дацо. Керестурска ґимназия и керестурска школа наисце принєсла добру руску интелиґенцию. И тоти цо закончовали ґимназию тих 50-их рокох, я патрим на словним боку маку, бо анї нє знам хто шицко закончел ґимназию по руски. Я видзим же то шицко людзе хтори закончели факултети, тераз нє важне чи закончели факултети, чи нє, алє то шицко людзе хтори достали до себе якушик инєкцию рускосци и после того су наисце були цалого живота, вони уж тераз пошли до пензиї, алє цалого живота думам же творели єдну гарсцочку рускей интелиґенциї, без огляду же дзе робели. Вони були тоти дзе зме могли задуркац на дзвери и поглядац Руснака и бешедовац по руски и так далєй. Так же думам же тоту часц рускосци, руского бренда, цешеня же ши закончел руску ґимназию, руска ґимназия у Керестуре тераз, у тим чаше страцела. То думам же по моїм думаню мож виправиц, же то нє, то траґедия по моїм думаню и чежко же так ше случело же до рускей ґимназиї ше тераз уписую тройо, штверо або нє знам кельо школяре, то наисце думам же траґедия и то нашо вельке, вельке пораженє. Алє треба на тим же би робели родичи. Школу творя людзе, школяре, наставнїки и шицки хтори участвую у формованю дзецох до младих людзох, хтори потим буду мудро и зложно робиц на хасен дружтва. За шицки роки иснованя ґимназиї на руским язику професоре мали главну улогу у отримованю рускосци и твореню рускей интелиґенциї, хтора тоту нїтку будзе преношиц далєй своїм дзецом, алє и будуцим школяром тей ґимназиї.